Zan ni le tuni Asia tentan ka kahna tungtawn in ah thupi ka sak mahmah ni le thum hopsawnna a tomno kinei ni maw. A masa in ah en ei Kawlgam miten Kawlgam ah, inn lam ah, i Zogam ah i zat ci ziau ni. Khat le khat i kisapte ki-awtsan in, hei, in pai o, cia hih bang a i khut tawh kisam thei mate. Ahi zongin ah hih lam ah nitumna lam gam mite in amau hih dan a i sap a le amau hih dan pen uisapna dan a ngaihsun hi ci maw. Ganhing sapna, uisapna dan a ngaihsun. Amau bangci kisap hiam cih leh hih dan a mate, hei, in pai o, cia hih dan a kisam mate. Nasepna khong pan a makaite pawlkhat bangin ngei cih thei lai mate, hei, in pai o. Hih dan a sam lo in ah, hih dan a kisam ding hi hang. Hih dan a i sap a le Mikangte in ah ui bang a ngaihsun na hiam, cia amau na heh mahmah thei hi ci maw. Tua khit ciangin ah a nihna ah en, ei mite deuhdeuh bangin ah na khatpeuh i nek ciang a i kiangah um khatpeuh kihawm thei mate. Na duh hiam heu, cia kihawm thei. A diakdiak in ah PK gam mate, PK i nek ciangin ah Mikangte pen amau i nget loh buang i piak het loh ding. Bang hiam cih leh PK na piak zenzen leh amau ka kam uihsa lua na hiam, ka kam namsia lua sa na hiam, bang hangin ah PK an pia na hiam, ci-in amau pen na heh mahmah thei hi ci maw. Hih zong i ngaihsut mahmah ding. Ei miten pen na khat peuhpeuh i neihte ei guak in kinen ngam loin i kiangah um khatpeuh kinek ngaih ziau thei mate. Tuate pawl pen en amau zat dan hi lo ahih manin ah hihte pawl zong Mikangte tawh i umkhopna ah kidop mahmah ding cih zong a nihna ah kigen nuam hang. Tua khitteh a thumna ah ei miten pen naupang khawng, mi ta khawng, ei ta ahi lo, midangte i naupang khawng i muhteh hoihsa in, ithuaisa in, ei lamdan a va zutzut nuam, va tawitawi nuam, va lenlen nuam kha. Hih lam a ten tua pen zang lo maw. Tua ahih manin ah hih naupang khawng deuhdeuh bang hoihsa in a biang khawng pan zutsak cih khawng, mate, a khut len bek hi loin pum mat in va tawi cih khawng, i phei tung khawngah en ithuaisa, tua dan a pum kawi, pum tawi cih khawng pen amau ei dan hi lo ahih manin ah sang a kau takteh, gentehna in ah nungkum pek a na hih khat na leng pen kum khat bang pai khin ahi hang, sang pan ah a siasia mahte kiangah tua nu tua pan tua danin bawl hi, tua danin ka pang beng hi cih khawng na gen zenzen leh ei tungah thu lianpi in tung thei maw, thongkiatna dongah tung thei. Tua ahih manin ah hihte khawng zong pilvang mahmah ding. Ei ta lo buang peuhmah naupang khawng ithuaisa, ngaihhuaisa, tua dan a mi naupang khawng mawk khoih lo ding, mawk zutsak lo ding mate, a lu khawngah khut nga cih khawng mate, hihsak het lo ding. Tua khawng zong a thupi mahmah maw. Tua khitteh Pasian nasem siate deuhdeuh bang man kizaih khawng ciang, numei khawng tawh na kizaih khopna uh leh na khut uh peuhmah pen na mailam uah hoih taka koih sitset ding. Hih nunglam khawngah khut koih lo ding maw. Bang hang hiam cih leh minsiatna ding zong nuam vanglakte in hih na nunglamah na khut koih pen a khut mong kidawk lo hi. A khut koi takah a muk tung hiam cih dong a minsiasak nuam vanglakte in tua zah dongin ah thu bawl thei maw. Tua ahih manin ah siate deuhdeuh bang pen numei tawh man na kizaih khop uh tak ciangin ah na khut uh pen om mawhsak lo ding. Mi hih kuakua numei ahi zongin na zite lo, na zi na tate lo buang uh tungah na khut uh man kizaihna a liangko tung khawngah nga lo ding maw. Hih mailamah na khut uh hih na mai uah hoih taka dawksak sitset ding, koih sitset ding cih zong tuni kigen ahih manin ah manpha sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah ei mite pen nautangte zong a thupi mahmah bang hiam cih leh umkhopna khawngah ei zi, ei ta lo, i lawm ngaihte lopi khawng zong i hut bangah kikawi mate, kikawi pehpah in pasal pawlkhat bangin a numeite liangko tungah a khut nga, nga bek hi loin a angah a khuaizu mual uh mu tawh, a nuntakna khuaizu mual khawng uh pen va suksak nuam in a khut khawng khia suksuk a met dok nuam ci ni mate. Tua dan khawng zong pen um in ei mi nupite in pen ei dan hi le laite cin awlmawh lo in um e ngang lai. A tua dan khawng pen minam dangte tawh a um khop tak uh teh, a diakdiak a tun nasepna company khawngah ei mi numeite pen minam dang pasalte tawh kingai ziauziau. A lawmten olsa mahmah i cih pen bang hiam cih leh, ei mi numeiten ei le ei i om khop dan mah ngaihsun in, a khuan khawng a deih teh, a makaite khawng uh va mai-et ngaingai, a khut khawng pan va len, ahih kei leh a liang khawngah a khut na ngai in ci kinel ngaingai. Tua pen namdangten amau, aw, hih kitai, ngah ol tuak hi, ol tuak hi, hi ziau la lai ve. Tua tawh na lawmten zak ta lo in ah, mainga phopih suk ziau, mainga bawl suk, mainga phopih suk ziau ahih ciangin, ei mi numeiten lah a minam dangte limlim pen pi muh i ci diam. Tua tawh oltaka na lawmte un pen ngah suk ziau ci ni. Tua ahih ciangin, tua dana minam dangte i muhna ah zong i vang a kiam loh ding, i teihkha pen i theng kul ta e. Tua ahih ciangin, ei mi numeite zong mailamah i pilvang mahmah ding. Ei le ei omkhopna ahi zongin ah, mailamah no numeite pasal khat in na liangko tung va in kawi ngaingai leh khi nuam kei ei, a khut la khehsak ding. Na kawi nop leh na zi kawi o, na kawi nop leh na lawmnu kawi o, ci ding e. Tua dana nong hih setset ding uh numeite lam pan maw, in nasepna khawngah zong tua dana na hih setset kei uh leh mailam ciangin minam dangten ei mi numeite pen nopneh ding maw, nopneh ding in ah ei mi numeite i na vang uh pen kiam mahmah ding hi cih zong tua kigen nuam hi hang. Tua khitte kikawi dan khawng zong tuni siate genna thupi le manpha sa ing hi. Numei le pasal khawng bang i kikawi a leh hi dan hi. Deitaka kipum mat cih khawng hi lo ding in ah, hiah i khut pen a muk hi dan cia kawisak ziau ding cih khawng mate. Tua zong hi en, ei mite in pen i kikawi ding cih kikawi in hiah i liangko ah i khut ngasuk in hi taka hi cih i khut kaisuk ngangngang mu tawh. I khut vikin pasal pawlkhat bang hiah numeite nuntakna khuaizu mual a sukkhak theihtheih dih khawngah a khut hi cih cih nuam lai mu tawh. Tua dan khawng hi ciangah minam dangte khawng tawh umkhopna tua dan khawng i zat a leh hih pen hoih het lo hi cih tuni-a tentan tung pana siate genna tungtawn panin ah thupi sa ka hih manin ah tua teng hawm sawn nuam hi ing maw. In mailam ah zong thu hoih la hoih a theihhuai thute i ngahna, i zakna, i muhna bangin ah kihawm toto ni cih tuni-in ah tua teng gen nuam ing. Ngetsak khempeuh tungah lungdam. Topa thupha.